Ih hnoi aengx duqv taux naaiv singx dinc, ninh yaac beu jienv mbuo dongh yiem go yiem fatv wuov deix, beu jienv mbuo taux naaiv singx dinc baaix ceng yietc dauh Ziouv oc. Mbuo laengz zingh Ziouv Yesu Zaangc Diex. Mbuo maaih yiemc Ging-Sou doqc, ndau wuov yiem Singx Nzung Sou 34, 18 yiemc. Ziouv yiem nitv fatv hnyouv mun nyei mienh, yaac njoux hnyouv mun nyei, yaac njoux hnyouv mun mba'nziu yuqc nyei mienh. Yiem hnangv oc, laengz zingh Ziouv. Mbuo nyei orn hnyouv guanh nyei guinh taux naaiv liuz ih hnoi se aengx ndortv zuqc yiem naaiv zunh doz yaac yie haiz a'hneiv nyei da'yietv Tin-Hungh. Mbuo nyei ih hnyangx nyei Ging-Sou hoc dauh gorngv taux haaix nyungc? Jangx mbuo Ging-Sou yiem wuov Ging-Sou horqc dorngh mbuo yaac hoqc liuz gorngv taux yiem naaiv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 11 yiemc ninh gorngv, laanh oix zuqc ceix laanh faaux daaih orqc. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, weic naaiv oix zuqc laanh tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih, hnangv ih zanc meih mbuo zoux jienv nor. Laengz zingh Tin-Hungh bun orn hnyouv guanh nyei zunh doz mienh caux mbuo jiu-baang mienh muoz daux gaux weic haaix zanc yietc mingh taux ndau mbuo hnyouv zoux jienv mingh orqc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Heuc jienv mingh mbuo mangc taux ih hnoi Ging-Sou se yiem naaiv aqv, dongh naaiv E^fe^so Sou da'4 zaang 14 yiemc taux 16 yiemc. Mbuo juangc jienv mangc gaax dongh Ging-Sou oc. Kaav daaih mbuo mangc naaiv gaengh nyei fai? Liuz yie naaiv mbuo juangc jienv doqc oc. Mbuo mangc gaax dongh wuov mbuo haih doqc Janx nyei deix nor mbuo doqc Janx, se gorngv mbuo doqc mienh da'guinx doqc mienh, doqc mienh bung oc. Liuz yie naaiv E^fe^so Sou da'4 zaang 14 yiemc taux 16 yiemc. 14 yiemc ninh gorngv, taux wuov zanc mbuo ziouc maiv zeiz fu'jueiv aqv, maiv zuqc gu'guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov, nduov mbuo hnangv zuqc nziaaux buonc mingh buonc daaih, mietv mingh mietv daaih nor. Ninh mbuo longc mbiaauc, longc mbienh mbeux fai longc gu'guaix nyei sic nduov mienh gan jaa doz-leiz. 15, daaux nzuonx mbuo oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv gorngv zien hnangv, mbuo ziouc ei diuh diuh jauv hlo daaih benx domh mienh hnangv Giduc dongh zoux m'nqorngv wuov dauh. 16, Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc, bun sin daaux sin horpc, yietc hlamx yietc hlamx bangc daaux jienv, ziouc gapv jienv benx yietc norm sin. Ziangh sin nyei nyungc-nyungc zoux horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc, laanh ziouc hnamv laanh, sin yaac manc-manc hlo ceix ganh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo jangx jienv mbuo buatc taux mv douh Ging-Sou se hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor, mbuo se gengh zien nyei, mbuo se maaih ziex nzunc mbuo dauh dauh se maaih ziangh hoc, mbuo yaac maaih fu'jueiv, mbuo yaac haih benx fu'jueiv nyei, liuz mbuo cingx haih benx hlo jienv daaih taux ih zanc benx domh mienh aqv. Liuz weic zuqc se yie jangx zuqc jiez gorn bieqc Ging-Sou yie mingh dien taux, yie jangx zuqc maaih norm hnoi nor yie jiez gorn daaih benx, cuotv benx houh saeng hnangv haaix hnangv jaax oix longc auv nyei nor, oix longc auv nyei. Benx houh saeng daaih oix longc auv nyei, oix longc auv nyei nor mingh lorz gorn lorz auv longc jienv aqv. Lorz auv longc jienv nyei ziangh hoc liuz nor, zoux hnyouv yaac maaih die maaih maa nyei, haiz mv nzauh haaix nyungc. Zoux mingh zoux daaih zoux gau liuz nor, yaac aengx gorngv maaih die maaih maa nyei, yaac aengx maaih gorx maaih nyaam caux mbuo yiem jienv nyei, mbuo yaac mv nzauh haaix nyungc. Naaiv mbuo maaih mienh dorh jienv mbuo mv nzauh. Mv baac zoux mingh zoux daaih, zoux daaih zoux gau maaih norm hnoi, 1987 nyei die ndortv mingh. Yiem naaic jiez gorn aqv, jiez gorn yietc hlaax nyeic jiex deix hnangv. I hlaax nyeic hnangv nyei gorx mbuo ziouc jiez gorn biaux aqv. Biaux mingh Salina. Biaux Salina mingh aqv, mv nzunc naaiv, yie maa gorngv, dauh dauh maa caux jienv dorh hngongx caux yie gorngv, meih, ninh mbuo caux yie yiem, ninh mbuo mingh mi'aqv naaic. Mv baac ninh mbuo cuotv nzengc mingh bueix jienv hnamv, yietc liuz maaih die nyei, mv nzunc die yaac, die mingh tin-dorngh mi'aqv. Mv nzunc naaiv yietc liuz yaac maaih gorx maaih nyaam nyei, mv nzunc gorx mbuo yaac mingh nzengc, mv nzunc mbuo, yie mv nzunc hnangv nor, yaac maaih auv yaac maaih fu'jueiv nyei. Yie mbuo hnangv nor zoux haaix nzauh nyei niaa. Jangx zuqc haaix zanc yaac gorngv maaih die maa zoux mbuo m'nqorngv henv nyei, mbuo mv zuqc nzauh. Aeqv, dongh mv nzunc jiez sin daaih hnamv gorngv, dongh mv nzunc loh, Mbuo zuqc zoux m'nqorngv, mbuo zuqc zoux biauv-ziouv aqv. Maa mbuo yaac zuqc goux, dorc hngongx mbuo yaac zuqc goux, auv mbuo yaac zuqc goux, fu'jueiv mbuo yaac zuqc goux, jaa-dingh hnyouv yaac zuqc goux, liemh zeih haaix jangx longx nqoi m'zing daaih, haaix jangx buatc gong camv gorx haaix zoux mv hingh nor, mv baac zoux nyungc nor ziouc hiuv Tin-Hungh naaic gorngv, hnamv nzengc liuz haiz nzauh nyei nor, jangx zuqc Tin-Hungh, gorngv, O, aengx maaih Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh aengx gauh, Tin-Hungh zoux nyei yietc liuz nyei Ziouv, Tin-Hungh zoux yietc liuz nyei Die, Tin-Hungh zoux yietc liuz nyei Gorx yiem nzauh nor. Yiem naaic jiez gorn daaih ziouc hnangv nor mingh. Liuz daaih yie naaic jiez gorn daaih cingx hnamv Tin-Hungh, nitv Tin-Hungh fatv jienv mingh. Liuz ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv taux nyei mbuo maaih ziex dauh camv nyei. Yiem naaiv mbuo maaih mienh, maaih mbuo nyei gorx, maaih mbuo nyei die, maaih mbuo nyei maa, maaih mbuo nyei muoz-doic camv goux jienv mbuo njien-youh nyei. Mv baac taux mbuo nqa'haav laai norm hnoi mbuo ganh nduqc dauh hnangv nzunc nor mbuo jangx taux Tin-Hungh aqv. Taux Tin-Hungh daaih mbuo Tin-Hungh fatv jienv mingh nor mbuo bangc Tin-Hungh zoux hnyungv, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh zoux mbuo nyei m'nqorngv. Zuqc bangc Tin-Hungh zoux mbuo nyei m'nqorngv. Zeiz nyei fai? Mbuo ziangh sin hneiv nyei, Ging-Sou gorngv meih mbuo ziangh sin yietc zungv se Tin-Hungh zoux meih mbuo nyei m'nqorngv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei m'nqorngv. Yie mbuo mangc gaax ih hnoi Ging-Sou hnoi gorngv mbuox yiem naaiv, yiem naaiv mbuo mingh taux biaa joux waac. Yiem naaiv biaa joux waac yiem naaiv gorngv taux ih hnoi nyei Ging-Sou hoc dauh. Yiem naaiv mbuo gorngv taux fingv jiex daaih mv baac mbuo zuqc fingv daaih zuqc hnangv nor fingv, yie haiz fingv jiez gorn. Fingv jiex daaih mbuo yiem naaiv gorngv taux ih hnoi Ging-Sou hoc dauh gorngv taux Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh gunv jienv mbuo sin zaangc nyungc-nyungc, mbuo nyei m'nqorngv gunv jienv mbuo sin zaangc nyei yietc sin yietc zungv yiem naaiv. Dongh biaa joux waac yiem naaiv, da'yietv joux waac dongh jauv mbuo doqc jiex daaih wuov da'yietv joux. Sin daux sin horpc, E^fe^so Sou 4 zaang 16 yiemc. Liuz da'nyeic joux waac, tengx ninh sienx henv jiex daaih, Lomaa Sou 15 zaang 2 yiemc. Liuz da'faam joux waac, sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiex daaih, Yu^ndaa Sou 1 zaang 20 yiemc. Liuz yiem da'feix joux waac ninh gorngv, yiem Yesu gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor, Ko^lo^si Sou 2 zaang 7 yiemc. Da'hmz joux waac ninh gorngv taux, yie duqv zoux naaiv kuv fienx nyei bou, E^fe^so Sou 3 zaang 7 yiemc taux setv mueiz waac. Bun mbuo jangx jienv. Yie a'mingh ndongc ndaauv yaac mv haih gorngv aqv, a'mingh ndongc hnangv mv haih gorngv aqv. Zungv buatc yie deix waac dorng, yie daaih dorng wuov zanc aqv. Tov Tin-Hungh dorh oc, dorh. Ok, yie naaiv mbuo mangc gaax oc. Haiz sieqv, meih naaiv gaax taux yie naaiv sieqv ninh haih mingh ndaangc nyei oc. Yie zuqc hoqc dangh. Ok, mbuo mangc gaax yie naaiv, jangx mbuo taux da'yietv joux waac. Gorngv taux mbuo da'yietv joux waac nyei, ih hnoi mbuo nyei hoc dauh gorngv taux Giduc gunv jienv sin zaangc nyei nyungc-nyungc. Yiem naaiv bun mbuo jangx taux, yiem naaiv jangx mbuo doqc jiex daaih ninh gorngv taux bun sin zaangc daux duqv horpc, yietc hlambx yietc hlambx bangc yietc hlambx daux jienv, ziouc gapv jienv benx yietc norm sin. Sin zaangc nyei nyungc-nyungc ziouc horpc ninh ganh nyei gong wuov zanc, laanh ziouc hnamv laanh nyei sin zaangc yaac manc-manc hlo ceix ganh jiex. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei, weic zuqc zeiz nyei mbuo yiem naaiv baamh gen se mbuo ganh maiv haih henv, mbuo ganh maiv haih hlo, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh. Bangc Tin-Hungh zeiz nyei mbuo naaiv buonv-sin. Tin-Hungh gorngv ninh, Ziouv Yesu gorngv ninh zoux mbuo nyei m'nqorngv, bangc jienv tengx mbuo zaangv jienv mbuo sin henv jiez daaih. Zeiz nyei ih zanc mbuo baamh mienh Tin-Hungh zeix mbuo daaih, yiem mbuo naaiv m'nqorngv-baengh zeix njiec taux naaiv ziepc ndoqc nyeiz daaih. Se gorngv mbuo mv longx-longx samx, mv longx hnamv, mv longx-longx mangc nor, mbuo haiz gengh haaix zanc yaac bieqc, mbuo haaix zanc mbuo zorng, mbuo zorng duqv nzueic gorngv, mv baac mbuo longx-longx funx mangc, mbuo naaiv buonv-sin naaiv gengh maiv norm dorngx nzueic. Kungx kuotv m'zing yaac kuotv mi'aqv, mba'zorng yaac cuotv, hnyouv maiv norm dorngx sung. Mv baac Tin-Hungh zeix daaih, ninh gorngv mbuo ninh zeix daaih hlauv-hlauv zoux duqv horpc nyei. Buoz mv bung zoux mv bung yaac hiuv, m'zing nziepv mv bung, mv bung caux jienv bung dongh zanc nziepv nyungc-nyungc zoux duqv horpc nyei. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc maaih Tin-Hungh gunv jienv mbuo nyei sin, hnangv naaic bun mbuo yiem duqv horpc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv naaiv ziouc bun mbuo haih henv daaih yiem horpc Tin-Hungh nza'hmien. Liuz hnangv naaic zeiz nyei fai? Ga'ndiev ninh gorngv mbuox mbuo, Ninh gorngv yiem naaiv, ninh gorngv, yiem naaiv, ninh gorngv, Yie oix meih mbuo hiuv duqv Giduc zoux dauh dauh m'jangc dorn nyei m'nqorngv. Nqox yaac zoux auv nyei m'nqorngv. Tin-Hungh yaac zoux Giduc nyei m'nqorngv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang da'faam yiemc. Weic zuqc dongh nyei Ging-Sou ninh gorngv, ninh gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv taux Giduc fai Yesu se zoux mbuo m'jangc dorn nyei m'nqorngv. Mbuo dauh dauh nqox se zoux m'sieqv dorn nyei m'nqorngv. Tin-Hungh se zoux Ziouv Yesu nyei m'nqorngv. Hnangv naaiv bun mbuo cingx haih henv daaih souv duqv wuov yiem duqv longx horpc Tin-Hungh nza'hmien. Aeqv, se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv taux, mbuo haaix zanc gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh haih yiem duqv jiex, haih henv aqv, mbuo mv haih yietc deix, mbuo mv haih ceix duqv mbuo. Yie jangx zuqc mienh camv nyei, mbuo mv hiuv mv baac yie jangx zuqc yie ganh, wuov zanc yie taux naaiv yie hoqc geh luv tipv. Yie mbuo taux naaiv California deic-bung yie gamh nziex geh luv tipv, mv baac yie mbuo njiec dauh norm deic-bung naaiv, yie mbuo njiec ndiev Alabama deic-bung. Njiec mingh ziangh hoc zanc nyungc yie mbuo nyei ziangh hoc mv gaengh haih niouv luv, yie mbuo geh luv tipv. Geh luv tipv caux jienv doic geh luv tipv aqv. Yietc zungv geh, coqv geh nanv jienv ninh mbuo i bung, naaic nanv jienv i bung goiv nyei dorngx naaic mingh duqv longx gorx a'hneiv gorx daic aqv. Mingh gorx nyei ziangh hoc nqa'haav gengx aqv. Gengx daaih ziangh hoc da'faanh jauv yuonh naaic hiuv duqv nyei. Zorqv i bung buoz bungx guangc mingh caux lapv ndamc hnangv. Ndamc jienv mingh gorx zanc nyungc, wuov Alabama deic-bung naaic ndiangx camv nyei, ndiangx-normh ndortv njiec daaih liuz aqv. Yie mbuo bungx guangc bungx nanv jienv mingh gorx aqv. Yietv njuonx njuonx naaic ndiangx-normh, luoqc ping yietv zuqc ndiangx-normh guangc, ndiangx-normh yietv nzaanx naaic, yietc nzunc hnangv bieqc huaav ndiangx-normh ga'ndiev nzengc mi'aqv. Ga'naaiv se mbuo ganh ndorpc hnangv guinh nqaang mangc buatc yietc zungv bieqc huaav ndiangx-normh ga'ndiev nzengc mi'aqv. Zanc nyungc hiuv duqv gorngv mbuo gengx haic aqv, geh luv tipv gengx haic aqv, mbuo ganh zaangv duqv ganh longx haic aqv, zorqv buoz bungx guangc zoux henv naaiv mbuo mingh aqv oc. Mingh daaih mbuo ziouc haiz bieqc huaav ndiangx-normh ga'ndiev mingh. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc haaix zanc Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo hnangv naaiv, nyungc-nyungc mbuo zuqc bangc Tin-Hungh zoux mbuo m'nqorngv gunv jienv mbuo sin zaangc. Mbuo maaih haaix norm dorngx mbuo buonv-sin mun, mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, tengx mbuo haaix zanc henv jienv, henv jienv, henv jienv yiem Tin-Hungh, maiv zeiz mbuo ganh henv, maiv zeiz mbuo ganh maaih qaqv, maiv zeiz gorngv mbuo ganh maaih banh zeic. Mv baac mbuo zuqc bangc Tin-Hungh qaqv tengx mbuo zuqc maaih banh zeic, tengx mbuo Tin-Hungh qaqv ceix mbuo jiex daaih mbuo zuqc henv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh za'gengh dorh jienv mbuo maaih qaqv nyei, haih souv duqv wuov yiem Tin-Hungh oc, mv zeiz dongh mbuo ganh oc, zuqc bangc Tin-Hungh oc. Liuz mingh taux da'nyeic joux waac ni, da'nyeic joux waac ninh gorngv taux mbuo yiem naaiv, ninh gorngv tengx ninh sienx henv jiex daaih oc. Yiem Lomaa Sou 15 zaang da'nyeic yiemc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv naaic bun mbuo za'gengh dauh dauh mienh hnangv jauv wuov Tin-Hungh gorngv, ninh gunv jienv mbuo yietc sin, liuz Giduc gunv jienv m'jangc dorn, m'jangc dorn zoux jienv m'sieqv dorn nyei m'nqorngv, Tin-Hungh zoux jienv Yesu nyei m'nqorngv. Liuz ih zanc naaiv ziangh hoc mbuo yietc zungv henv jiex daaih, henv jiex daaih nyei ziangh hoc ni, nqox henv jiex daaih yaac mv duqv mangc piex auv, auv henv jiex daaih mv duqv mangc piex nqox. Mv zeiz gorngv henv mbuo buonv-sin henv maaih qaqv henv lorqc, oix zuqc henv yiem mbuo nyei sienx fim, zuqc henv yiem nitv Tin-Hungh. Henv nitv Tin-Hungh, nqox nitv Tin-Hungh fatv, yaac auv yaac zuqc nitv Tin-Hungh fatv, auv nitv Tin-Hungh fatv, nqox yaac zuqc nitv Tin-Hungh fatv. Se gorngv mbuo sienx duqv fih ndongc dongh jauv mingh lorqc nor, yietc zungv henv daaih nor zeiz nyei. Leiz-baaix dorngh naaic norm hnoi, leiz-baaix dorngh naaic ninh a'hneiv haic norm dorngx naaiv, ninh oix mbuo souv ninh norm dorngx. Ninh oix mbuo a'hneiv haic koi nqoi da'gaengh bieqc daaih. Ninh a'hneiv haic mbuo njang jauv bieqc daaih liuz mbuo henv haic yiem naaic. Liuz mbuo mangc gaax douc Ging-Sou ninh gorngv mbuox, douc Ging-Sou ninh gorngv, mbuo dauh dauh mienh oix zuqc zoux horpc gorx-youz, weic bun ninh mbuo duqv longx, yaac tengx ninh mbuo sienx henv jiex daaih. Tengx ninh mbuo sienx henv jiex daaih. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh dauh dauh zeiz nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen zeiz maaih dauh dauh camv nyei, mv zeiz dauh dauh haih sienx henv haic. Mv zeiz dauh dauh maaih sienx fim hlo haic. Mv zeiz dauh dauh maaih qaqv hlo haic. Mv baac dongh wuov mbuo gauh maaih deix sienx fim hlo deix deix, mbuo zuqc tengx deix deix. Mv baac mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh mienh zeiz nyei, mbuo hiuv duqv gorngv taux mbuo sienx henv daaih. Mv baac mbuo Tin-Hungh mienh dauh dauh naaiv mbuo zuqc, mbuo mau, mbuo mau, mbuo mv maaih qaqv, mbuo mv maaih qaqv zoux nyungc. Weic zuqc laaix Ging-Sou. Mbuo doqc Ging-Sou zoqc haic, mbuo doqc Ging-Sou zoqc haic. Se gorngv mbuo lorz ziangh hoc doqc Ging-Sou camv jienv mingh nor, mbuo gengh haih henv jienv mingh. Mbuo za'gengh hnangv haaix nor yietc baac, mbuo za'gengh yietc hnoi naaic, mbuo za'gengh zoux haaix yietc hnoi naaic, mbuo za'gengh lorz yietc douc Ging-Sou daaih, yie mv heuc mbuo doqc 1 mong fai 2 mong fai yietc i buo mong fai maiv zeiz haaix ndongc naaic. Yietc norm yietc hnoi naaiv haeqv, yietc ndau hnangv nor yaac mbuo doqc 15 naaic ti mingh lorz 20 naaic ti ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo hnoi-hnoi mbuo zuqc hnangv naaic doqc. Doqc jienv nor mbuo za'gengh haiz Ging-Sou nyei waac maaih mueic jienv mingh, mingh zoux leiz-baaix nyei jauv maaih mueic jienv mingh. Wuov dauh buatc, wuov dauh buatc, wuov dauh mv mingh, wuov dauh yaac buatc, wuov dauh buatc wuov henv wuov deix mingh, mbuo baeng jienv deix zungv mingh aqv. Naaiv zungv mingh. Aeqv, se gorngv weic zuqc hnangv nor, mingh taux zoux hnyungv, mingh taux mbuo Tin-Hungh mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mbuo ih zanc mv baan mbuo sienx Tin-Hungh naaiv mbuo corc maiv gaengh loz yietc deix, mbuo corc siang haic. Mbuo corc siang haic maaih deix mienh, mbuo hnangv jangx wuov mbuo gorngv taux daux gaux fongc horc naaiv se 普通 nyei, 普通 nyei daux gaux fongc horc se mv benx haaix nyungc. Se mv maaih mienh yaac mv ngopv, mienh mv gorngv. Mv baac se gorngv mbuo gorngv daux gaux fongc horc, gorngv daux gaux fongc horc nor, mbuo daux gaux fongc horc nor, sekv nzieqc nyei. Zungv gorngv ganh nyungc nor haih mbiouh mbiouh nyei, yie gorngv daux fongc horc sekv nzieqc nyei. Mv baac yie haiz maaih dauh fin-saeng zunh doz gorngv, maaih dauh janx fin-saeng zunh doz gorngv, weic zuqc mbuo Tin-Hungh, mbuo gorngv mbuo nyei jiu-baang naaiv, mbuo gorngv fongc horc nor, zuiz Saadaan daaih dangv jienv maiv oix bun mbuo haiz naaic, maiv oix bun mbuo haiz naaic. Mv baac maaih deix mienh gorngv, yie gorngv fongc horc kuv, gorngv taux nyaanh, gorngv taux nyaanh, gorngv taux benx haic, yie zuqc maaih lutv fongc horc bun Tin-Hungh, yie zuqc maaih nyaanh fongc horc bun Tin-Hungh. Mv baac caux zinh mbuo Tin-Hungh mienh, mbuo gorngv fongc horc joux waac naaiv maiv zeiz gorngv nyaanh aqv. Maiv zeiz gorngv taux dangh gorngv zorqv nyaanh fongc horc hnangv. Deix dien mbuo Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh oix jiex da'yietv Tin-Hungh naaic nyaanh Tin-Hungh yaac maaih gaux mi'aqv. Lutv Tin-Hungh yaac maaih gaux mi'aqv. Tin-Hungh maiv qiemx zuqc nyaanh, Tin-Hungh maiv qiemx zuqc lutv. Tin-Hungh qiemx zuqc mbuo fongc horc mbuo nyei maengc, fongc horc mbuo nyei, fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh oix haic mbuo nyei maengc naaiv bun Tin-Hungh. Oix mbuo fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh gauh longx jiex mbuo fongc horc wuov. Maiv zeiz gorngv hnoi-hnoi gorngv yie mbuo gorngv fongc horc, ninh mbuo oix mbuo fongc horc nyaanh lorqc, mv baac oix mbuo fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, ziangh yiem Tin-Hungh, souv wuov yiem Tin-Hungh wuov nyungc gauh longx jiex. Hnangv naaic mbuo ziouc haih henv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo henv jiex daaih nyei ziangh hoc ni, mbuo buatc taux yiem naaiv douc Ging-Sou ninh gorngv, ninh douc Ging-Sou ninh borqv jienv gorngv taux wuov ninh gorngv, yie mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien gorngv hnangv Giduc oix yie mbuo gorngv nor, hnamv nyei gorx-youz aac, yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se kungx weic ceix meih mbuo nyei hnyouv, ceix meih mbuo hnangv. Yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang 19 yiemc, fingx zunh doz mienh fai zoux hnyouv fai ninh gorngv nyei waac kungx hnamv oix ceix mbuo dauh dauh faaux daaih souv wuov Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv naaiv mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo maiv zeiz bun mbuo oix henv yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo za'gengh oix zuqc zorqv mbuo nyei maengc, zorqv mbuo nyei qaqv yietc zungv mbuo nyei naaiv baamh gen nyei mbuo fungx bun Tin-Hungh, fongc horc bun Tin-Hungh liuz, mbuo ziouc henv daaih souv wuov yiem Tin-Hungh nza'hmien. Henv oix zorc jaax henv. Dongh mbuo, dongh wuov maaih deix haih doqc Ging-Sou, maaih deix maiv haih doqc Ging-Sou, maaih deix haih daux gaux, maaih deix maiv haih daux gaux deix, dongh mbuo haih nyei deix mbuo longc deix noic daix jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo mingh, mbuo haih henv jienv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv naaiv cingx ceix jienv ninh mbuo faaux daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien nyei oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mingh taux Mingh taux yie naaiv ninh gorngv taux, jang mbuo buatc taux, gorngv taux tengx mbuo henv jiex daaih yiem Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc, ninh borqv joux yie naaiv ninh gorngv, yie naaiv ninh gorngv meih mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc zanc-zanc zoux, zanc-zanc zoux oc. Bun mbuo yiem taux gorngv taux douc Ging-Sou se bun mbuo zoux nyei haaix nyungc mbuo zanc-zanc oix zuqc zoux. Zeiz nyei mbuo daux gaux nyei jauv mbuo yaac mv dungx lueic, mbuo zuqc zanc-zanc zoux jienv mingh. Zeiz mbuo zoux leiz-baaix nyei jauv mbuo yaac mv dungx lueic, mbuo zuqc zanc-zanc zoux jienv mingh. Mbuo bieqc Sunday school mbuo yaac zuqc zanc-zanc mingh bieqc jienv mingh. Mbuo zoux nyei nyungc zanc-zanc zoux jienv mingh. Yiem Lomaa Sou 14 zaang 19 yiemc, weic zuqc yie naaic, ninh gorngv, weic tengx ninh mbuo sienx gauh henv jiex. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'juov zaang 19 yiemc. Hnangv nor bun mbuo zuqc zanc-zanc zoux jienv mingh tengx wuov henv deix gauh henv jienv, henv jienv, henv jienv mingh. Dongh mbuo daaih hnoi-hnoi daaih zoux leiz-baaix deix jaa henv zoux jienv mingh. Dongh maiv henv naaiv deix bun aengx mborqv jienv henv jienv mingh wuov douc. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz mingh taux ninh gorngv gauh longc jienv jiex, oix zuqc lorz zingh nyeic douc Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv Ko^lin^to Sou 14 zaang da'yietv yiemc. Nor zeiz nyei bun mbuo gauh longc jienv jiex zuqc douc Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz gorngv daaih daan nyei maiv zunh doz douc Tin-Hungh nyei waac hnangv. Meih mbuo cuotv wuov naaiv mingh buatc mbuo gaengh sienx Tin-Hungh nyei deix, mbuo gorngv mbuo kuinx mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo benx douc Tin-Hungh nyei waac. Mv fai mbuo mingh buatc ganh dauh, mbuo sienx fim mau, mbuo buatc maaih mienh maaih baengc, mbuo daux gaux weic ninh mbuo, yaac tengx douc Tin-Hungh nyei waac bun ganh dauh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Liuz hnangv naaic ninh gorngv jienv mingh, ninh gorngv taux oix zuqc zoux nyungc-nyungc weic ceix jiu-baang henv jiex daaih. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo oix henv jiex daaih nyei se mbuo zoux nyungc-nyungc weic ceix jiu-baang henv jiex daaih. Da'faam joux waac ninh gorngv, sienx nyei cing-nzengc, sienx nyei cing-nzengc doz gauh, Sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiex. Yiem naaiv Yu^ndaa Sou da'1 zaang 20 yiemc mbuo jangx taux, yiem naaiv ninh gorngv taux, hnamv nyei gorx-youz aac, oix zuqc yiem meih mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiex daaih, yaac oix zuqc kaux Singx Lingh nyei domh, Singx Lingh nyei qaqv daux gaux, bun mbuo hiuv duqv yiem naaiv baamh gen za'nyei fingx mbuo daux gaux nyei jauv benx Tin-Hungh nyei forv-zeih, mingh koi tin-dorngh, mingh koi Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo za'gengh daux gaux nyei jauv henv jienv faaux. Mbuo ganh nyei buonv-sin haih henv jienv faaux. Mbuo daux gaux jauv zoqc jienv jiex, maaih ziex nyungc nyei jauv haih nyauv taux mbuo nyei ziangh maengc, haih nyauv taux mbuo wuov ndaangc maengx. Hnangv naaiv mbuo jangx jienv oc, mbuo Tin-Hungh nyei maengc naaiv za'gengh jaaix haic. Se gorngv mbuo nyei dorn mbuo nyei jueiv, ziex laaic lauh zungv maiv haiz heuc meih zoux aa die, ziex laaic lauh maiv heuc meih zoux aa maa nyei, mbuo haiz hnangv nor biouv, mbuo haiz aqc mbuo, mbuo hnangv nor hnamv. Mv baac se gorngv mbuo nyei dorn mbuo nyei jueiv haaix dauh yaac, yungz duqv biei dauh fu'jueiv, biaa dauh fu'jueiv, juqv dauh fu'jueiv, mbu'ziex dauh fu'jueiv baac, se gorngv haaix dauh daaih lorz aa die maac deix, haaix dauh daaih lorz aa maa maac deix nor, gorngv dauh fu'jueiv naaic hnamv haic domh mienh. Zeiz nyei fai? Se duqv maaih dorn-jueiv camv nyei mienh, se gorngv maaih, se gorngv hnangv nor, gorngv domh mienh maaih baengc maaih hnyouv nor, mingh heuc daaih gauh camv. Heuc mingh heuc daaih nor, konx taaih nqa'haav laai zuqc hnyouv meih hiuv nyei. Meih zuqc hnyouv mv heuc deix, kuh heuc yie hnangv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv weic zuqc meih hnamv yie mbuo, yie mbuo cingx heuc meih. Mv baac wuov deix mbuo zungv, ninh zungv zeiz nyei, ninh mbuo yaac fu'jueiv. Mv baac mbuo zuqc hiuv gorngv ninh mbuo maaih deix ninh gong camv deix gong zoqc, maaih deix zoux ziex nyungc ninh jangx mv taux mbuo. Mv baac mbuo zoux die zoux maa nyei mienh mbuo jangx jienv mbuo mv duqv la'kuqv ninh mbuo, mbuo mv duqv la'kuqv ninh mbuo, mbuo zuqc lorz ninh mbuo. Zeiz nyei hnangv Ziouv Yesu nor, mbuo hnoi-hnoi lorz Tin-Hungh, mbuo hnoi-hnoi caux ninh daux gaux nor, ninh gorngv, mv dauh fu'jueiv naaiv gengh yie fatv haic, yie ceix bun ninh camv haic. Haaix nyungc yie ceix bun ninh. Gorngv ziex laaic lauh mv lorz, mv lorz ninh naaiv laaix zeiz nyei laaix. Meih cingx mbuoqc bueix taux ndau zipv ninh, O Tin-Hungh aac, yie yietc liuz kaux meih zoux, yietc liuz kaux meih zoux nyei Ziouv. Yie yietc liuz meih dorh nyei ziangh maengc, meih yietc liuz goux yie. Mv baac dongh naaic liuz nqa'haav maiv haiz benx aqv. Nyei Tin-Hungh mangc jienv meih nyei lorqc. Ninh goux jienv meih nyei lorqc. Ging-Sou gorngv meih maaih lamh mun nyei dorngx, meih sienx liuz yie naaic da'faanh meih maaih mun maaih nzauh ziex dorngx, yie bun meih diev duqv hingh nyei hnangv. Yie bun meih diev duqv hingh nyei hnangv. Mv baac dongh ninh lorz meih gauh camv jiex daaih, ninh ceix bun daaih cingx camv nyei. Hnangv naaic zoux hnyouv nyei mbuo hnamv daaih hnangv nor, mbuo lauh lauh lorz nzunc hnangv fai? Mbuo zanc-zanc nyei caux ninh gorngv waac fai? Yie haaix dauh mbuo Tin-Hungh nyei maengc nor, mbuo zanc-zanc mbuo zuqc nitv jienv ninh, mbuo zuqc daux gaux lorz ninh. Mbuo Tin-Hungh nyei fuqv ceix bun mbuo camv nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien naaiv nyungc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei muoz-doic aac, naaiv bun jangx, bun qangx mbuo nzuonx mingh ih hnoi, mbuo oix ceix mbuo ganh jiex, mbuo zuqc daux gaux lorz Tin-Hungh. Mbuo zuqc kaux Tin-Hungh. Mbuo zuqc nitv fatv Tin-Hungh. Tin-Hungh ziouc nitv fatv mbuo. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx gorngv mbuo, duqv naaiv aqv, mbuo sienx cing-nzengc nyei doz. Zeiz nyei, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei orn hnyouv guanh jiu-baang, mbuo jiu-baang mienh muoz-doic, mbuo mingh haaix ndau yaac zeiz, yiem haaix ndau zeiz, mbuo ganh jiu-baang zeiz. Se gorngv mbuo ganh zunh doz mienh mbuo maiv taaih nyungc haaix dauh taaih. Se gorngv mbuo ganh zunh doz mienh mbuo maiv hnamv nyungc haaix dauh hnamv. Se gorngv mbuo ganh zunh doz mienh mbuo maiv tengx haaix dauh tengx. Tin-Hungh dingc daaih ninh bun mbuo jiu-baang, Tin-Hungh gorngv bun Yesu zoux mbuo nyei nqorngv nyei nyungc-nyungc ninh goux mbuo. Tin-Hungh cingx bun norm-norm jiu-baang, bun maaih zunh doz mienh, bun maaih jiu-baang mienh gox, bun maaih jiu-baang mienh buangv nzengc naaiv. Mbuo zuqc taaih mbuo zunh doz mienh. Zunh doz mienh zuqc taaih mbuo nyei jiu-baang, jiu-baang mienh dauh dauh, ninh haih yiem nitv fatv mbuo. Mbuo dauh dauh maaih hnyouv mbuo cingx lorz taux mbuo zunh doz mienh. Zunh doz mienh ndorm-ndorm muonz-muonz daux gaux weic mbuo, bun mbuo jiu-baang mienh dauh dauh henv daaih fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh a'hneiv haic, dongh nyungc njang Tin-Hungh a'hneiv haic. Mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh dorh mbuo oc, bun mbuo jangx jienv, bun mbuo ceix mbuo ganh jiex daaih, oix zuqc ceix jiu-baang henv faaux yiem Tin-Hungh nza'hmien. Liuz jiex mingh zeiz nyei fai? Liuz jiex naaiv maaih buo joux waac borqv jienv, ceix cing-nzengc nyei doz. Maaih buo joux waac borqv jienv yiem naaiv ninh gorngv taux, da'yietv joux waac ninh gorngv, Yie haiz, yie haiz ndongc haaix oix zuqc fiev kuinx meih mbuo, kuinx meih mbuo nzaeng jienv meih mbuo sienx nyei doz, maiv dungx bun ndortv Tin-Hungh zorqv ninh nyei doz jiu bun meih, bun ninh nyei mienh. Bun yietc zungv, bun yietc nzunc ziouc dunh yunh nzengc, dunh yunh nzoih aqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic mienh muoz-doic aac, weic zuqc zeiz nyei mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih deix, mbuo sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi Tin-Hungh tengx jienv mbuo nor, mbuo gorngv Tin-Hungh henv haic aqv. Ging-Sou gorngv heuc yie hnangv naaiv zoux, Ging-Sou gorngv heuc yie hnangv wuov zoux. Hnangv jang mbuo baaux nzung, Ging-Sou gorngv, nzung sou gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou se nangh nyei, Ging-Sou se hnangv i maengh laic nor nzuqc ndaauv nyei, haih nzopv bieqc taux mbuo nyei lingh wuonh nyei mbu'ndongx qangx, haih nzopv bieqc taux mbuo mbong-fim mbong-daux mbu'ndongx qangx wuov se dongh haaix. Se dongh naaiv nyei Tin-Hungh nyei waac za'gengh nangh nyei ziangh jienv haih siemv meih mbuo. Ninh se oix nzaeng jienv bun Tin-Hungh nyei doz yietc liuz yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Dongh mbuo maaih deix baav zeqc naanc deix gorngv Tin-Hungh mv tengx mbuo liuz, mbuo ganh mingh lorz ganh nyungc zong-zei, mbuo ganh mingh lorz ganh nyungc zong-zei, mbuo mingh baaix mienv fai zoux ziex nyungc se maiv zeiz dongh mv zeiz, mv zeiz aqv. Hnangv Tin-Hungh gorngv yie oix zuqc mbuo nzaeng jienv ninh nyei doz yiem jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz. Yie gorngv yie nzaeng ninh nyei doz yiem jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz, bun mbuo henv nyei yiem horpc Tin-Hungh nza'hmien. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh nyei doz, sienx Tin-Hungh zunh doz mienh zunh nyei waac, mbuo fin-saeng zunh nyei waac, mbuo bieqc Sunday school mbuo haiz Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh yiem jienv mbuo hnyouv gu'nyuoz nor, mbuo ziouc dunh yunh nzoih aqv. Dunh yunh nzoih se maiv maaih yietc nyungc gorngv mbuo mv maaih aqv. Tin-Hungh nzoih, dunh yunh nzoih se mbuo nyungc-nyungc maaih. Maaih sienx fim, maaih Singx Lingh, maaih ziangh maengc, maaih dongh mbuo baamh gen yiem mbuo qiemx zuqc longc cingx zuqc nyanc nyei nyungc-nyungc mbuo maaih nzoih nzengc. Se gorngv mbuo bun Tin-Hungh nyei doz yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz, Tin-Hungh gorngv ninh nzaeng jienv ninh nyei doz yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zungv oix mauv jienv yiem naaiv, mbuo zuqc yiem mauv jienv yiem naaiv. Hnangv naaiv mbuo ziouc yiem horpc Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaiv mbuo taux da'nyeic joux waac. Da'nyeic joux waac yiem naaiv ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei doz hiaangx jienv mingh. Hnangv naaiv mbuo zunh Tin-Hungh doz hnangv naaiv mbuo gorngv liuz mbuo ziouc zeiz nyei fai? Mbuo yiem naaiv mingh, Tin-Hungh nyei doz jangv jienv mingh nyei jangx zuqc. Zinh ndaangc mbuo coqv taux daaih nyei ziangh hoc mbuo haiz sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo kungx hiuv duqv gorngv yiem mbuo Esie Deic-Bung daaih Aa^me^li^gaa Deic-Bung hnangv. Mv hiuv duqv ih zanc nyei ziangh hoc Tin-Hungh daaux daaih liuz, mbuo yiem naaiv deic-bung nyei mienh missionary aengx daaih nqaang nzuonx mbuo Janx-Laauv deic-bung, nzuonx Janx-Taiv deic-bung, nzuonx Janx-Laauv, nzuonx Janx-Wietc^naam deic-bung, nzuonx Janx-Kaeqv deic-bung mingh zoux Tin-Hungh gong. Aengx mingh zunh Tin-Hungh nyei doz bun wuov nyei muoz, yiem wuov nyei mienh aengx jiez gorn sienx Tin-Hungh. Hnangv naaiv ninh cingx gorngv bun Tin-Hungh nyei doz zuqc hiaangx jienv mingh, bun Tin-Hungh nyei doz hiaangx jienv mingh. Se maiv zeiz daan mbuo ganh muangx hnangv, maiv zeiz mbuo ganh Iu-Mienh hnangv, jienv da'faanh mbuo haih tauv qiex nyei zungv oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei doz yiem Tin-Hungh nza'hmien. Hnangv Tin-Hungh nyei doz hiaangx jienv mingh gormx lungh ndiev, bun fingx-fingx mienh sienx Tin-Hungh, hnangv bun fingx-fingx mienh oix henv jiex daaih, ceix ninh mbuo jiex daaih, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Liuz da'faam joux waac ninh gorngv taux dongh diuc hnyouv nzaeng jienv mbuo sienx nyei kuv fienx maiv bun ndortv, zeiz nyei fai? Hnangv naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zeiz nyei. Se gorngv mbuo dauh dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zuqc nzaeng jienv Tin-Hungh nyei doz, Tin-Hungh kuv fienx mv bun ndortv. Mbuo mingh taux zeiz nyei, mbuo yiem naaiv Ging-Sou gorngv, meih maiv haih ganh dapv joux Ging-Sou nyei waac bieqc naaiv Ging-Sou gu'nyuoz. Meih ganh maiv haih zorqv joux Ging-Sou nyei waac cuotv, maiv haih zorqv joux waac cuotv naaiv Ging-Sou gu'nyuoz. Ninh oix nzaeng jienv Ging-Sou kuv fienx. Hnangv naaiv kuv fienx nyei waac za'gengh jaaix haic bun mbuo. Hnangv naaiv se gorngv Ging-Sou nyei waac za'gengh nangh nyei. Liuz hnangv naaiv mbuo maiv haih zorqv cuotv, maiv haih dapv bieqc, ninh oix nzaeng jienv, ninh mbuo oix bun yietc norm dorngx zuqc ndortv. Naaiv zeiz nyei, maaih ziangh hoc yiem mbuo biauv zeiz nyei, mbuo maaih ziangh hoc mbuo zuqc gorngv Tin-Hungh nyei waac, gorngv Tin-Hungh nyei waac doqc Ging-Sou bun mbuo nyei hmuangv doic muangx. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc hnangv naaic zoux. Ga'nzieqc maaih deix mienh gorngv, die zoux zunh doz mienh, wuov norm biauv naaic ninh mbuo laaic duqv dorn-jueiv hiuv Tin-Hungh nzengc aqv, hnangv zuqc henv nzengc aqv. Mv zeiz, mienh muoz-doic aac. Die zoux zunh doz mienh die duqv nyei. Maa douc Tin-Hungh waac nyei mienh maa duqv nyei. Mv baac nyei dorn nyei mbuangz mbuo mv douc wuov deix naaic ninh mbuo hnangv haaix duqv? Zoux Ging-Sou nyei jauv yie mv haih tengx, doqc Ging-Sou sienx fim nyei jauv yie mv haih tengx meih, meih mv haih tengx yie. Mv baac ninh zoux ninh duqv, yie zoux yie duqv, yietc zungv naaic yie mbuo ganh zoux ganh duqv. Maiv zeiz ninh zoux mbuo duqv, mv zeiz hnangv naaic. Hnangv naaic mbuo zuqc za'gengh bun Tin-Hungh dorh mbuo dauh dauh zuqc maaih buonc, maaih qaqv nyei longc qaqv nyei lorz Tin-Hungh, maaih qaqv nyei douc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaic mbuo cingx zuqc kuinx meih mbuo dauh dauh nzaeng jienv Ging-Sou nyei waac mv bun ndortv, ninh kuv fienx zuqc mingh gormx lungh ndiev. Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yiem naaic Fi^lipv^poi Sou da'1 zaang 27 yiemc naaic, ninh hnangv naaic gorngv mbuo dauh dauh zuqc juangc jienv laanh, zuqc tengx jienv laanh ceix jiez daaih yiem Tin-Hungh nza'hmien naaiv nyungc. Liuz mingh taux da'feix joux waac. Da'feix joux waac ninh gorngv taux mbuo, ninh gorngv, yiem Yesu gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh mienh oix zuqc hnangv joux Ging-Sou nyei waac gorngv, Yiem Ging-Sou gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor. Ko^lo^si Sou da'2 zaang da'7 yiemc, mbuo zuqc mangc gaax. Oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor, ceix jiez daaih sienx duqv wuonv, hnangv mienh njaaux jiex meih mbuo nor, yaac oix zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc Ging-Sou gorngv, ninh za'gengh yiem Yesu gu'nyuoz njiec nzungh. Mbuo yiem naaiv baamh gen nzengc nyei, yie mbuo longc mv daaih nangc zoux gueix naaic. Kungx buatc Ging-Sou gorngv njiec nzungh hnangv, yie mv nangc buatc zoux gueix naaic, mv baac yie longc daaih naaiv Sacramento. Yie mbuo maaih dauh dorn yiem ndiev maengx, yiem naaiv Sacramento. Yie mbuo longc daaih, yie mbuo lauh lauh daaih, haaix yie mbuo bueix wuov, ninh mingh taux ninh cen dangx gorn wuov nor, ninh mbuo zouv nyanc dorngx singx ga'hlen wuov jangv nyei liuz nor, ninh zorqv i norm gorng, zorqv norm gorng hietv wuov bung, zorqv norm gorng hietv wuov bung daaih. Ninh zorqv wuov biouv, biouv-nyim daaih dapv jienv, dapv jienv bung, dapv jienv bung liuz nor, daauh cuotv daaih liuz buatc cuotv deix dien nzungh. Buatc cuotv deix dien nzungh hnangv, yie mv hiuv duqv naaic hnangv nor. Zoux nqa'haav daaih liuz buatc cuotv deix normh. A'hmuangx taux daaih buatc m'deix i norm gorng, m'deix i norm biouv naaic gengh cuotv nzungh, cuotv ndiangx fai cuotv i buo kuaaiv normh aqv. Ninh maa gorngv naaic duqv ninh zuangx duqv niaa, naaic ninh longc wuov ging gorngv zuangx daaih. Liuz yie buatc taux za'gengh longx nyei. Ziouv Yesu, mbuo dauh dauh mienh oix cuotv, oix njiec nzungh, oix cuotv haaix nyungc yaac zuqc bangc wuom. Ninh zorqv wuom dapv jienv, zorqv biouv-nyim dapv gu'nyuoz, ninh cuotv nzungh ndaangc. Liuz ninh jiez gorn waaic nzaeqv deix, ninh jiez gorn cuotv miuc, cuotv miuc daaih ninh cingx cuotv normh. Yie buatc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv ninh nzengc nyei bun dauh ninh gorngv taux, mbuo oix zuqc yiem ninh nyei gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor. Mbuo zuqc yiem Ziouv Yesu nyei gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor, se bun mbuo zuqc sienx yaac bun ninh zuqc nitv fatv Tin-Hungh, bun nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo ziouc hlo yiem Tin-Hungh. Mbuo ziouc hnamv yiem Tin-Hungh. Mbuo ziouc haih lorz duqv buatc Tin-Hungh. Mbuo nyei ziangh maengc yietc liuz maiv zuqc nzauh. Mbuo nyei ziangh maengc yietc liuz maiv zuqc zaamv. Hnamv daaih ninh njiec nzungh yiem mbuo maengc daaih nyei ziangh hoc liuz, za'gengh longx haic mienh muoz-doic aac. Ninh gorngv njiec nzungh ceix jiez daaih deix nyei fai? Se gorngv nzungh ndo jienv njiec, ndo jienv njiec deix nyei. Ninh gorngv taux mbuo buatc taux, gorngv taux njiec nzungh nyei jauv. Mbuo buatc taux zongh ndiangx, zongh ndiangx mbuo buatc taux, yie jiex jiez zorng, yie hnamv daaih yie mv hiuv, yie mv buatc, mv baac yie lauh lauh nyei lutv mingh ndau wuov jauv go nyei, mingh taux nqaai nyei dorngx nor, yie buatc zongh ndiangx naaic yie jiex mbong gu'nguaaic, yie mbong gu'nguaaic mv baac normh ndiemx maengv nyei, normh ndiemx maengv nyei. Mv baac ndongc haaix nqaai mv baac deix zongh ndiangx ndiemx maengv nor gorngv, zongh ndiangx naaic ninh maaih diuh dingc nzungh, ba'laaih ndo haic njiec taux ga'ndiev ndo haaix ndo baac ninh njiec mingh sorqv duqv wuom daaih yungz jienv ninh cingx haih nyiemz. Aeqv, se gorngv mbuo mangc taux, buatc ndau miev naaic, ndau mbong miev naaic, buatc samv mbuo ziangh hoc nqaai nzengc naaic, weic zuqc ninh miev naaic ninh nyim cuotv daaih ninh nortv jienv naaic nie gu'nguaaic hnangv. Zuqc duqv nyutc puix zuqc gu'nguaaic nqaai nor, ninh nyei nzungh yaac nqaai, ninh cingx yangh nzengc mingh, yangh nzengc mingh. Aeqv, liuz mbuo jangx taux gorngv, Ziouv Yesu diuh zongh ndiangx nyei nzungh, yie zorngh nqaai njiec daaih liuz ninh zungv maiv haih nqaai aqv. Mbuo Ziouv Yesu naaic ninh aengx gauh longx jiex, naaic diuh zongh ndiangx yaac naaic Tin-Hungh zeix daaih. Mv deix miev Tin-Hungh zeix daaih. Ninh gorngv mbuo zuqc yiem ninh nyei gu'nyuoz hnangv njiec nzungh ceix jiez daaih nor. Se gorngv mbuo yiem Ziouv Yesu nyei gu'nyuoz njiec nzungh ceix cuotv daaih nyei ziangh hoc liuz, mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo yaac mv zuqc nzauh. Taux mbuo guei naaiv baamh gen nyei ziangh hoc mbuo lorz Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh mbuo gauh yietc liuz njien-youh, yiem Tin-Hungh nza'hmien gauh njien-youh. Hnangv naaic bun mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv zoux ndongc haaix kouv, zoux ndongc haaix kouv mbuo yaac mv zuqc ndortv buonv. Mbuo ndongc haaix kouv zoux Tin-Hungh gong mbuo yaac mv ndortv buonv. Mbuo ndongc haaix maiv ziangh hoc, mbuo guangc jienv ziangh hoc mingh yaac Tin-Hungh zorqv mbuo nyei ziangh hoc fiev jienv guangc ninh ziangh maengc daan wuov. Nqa'haav laai ziangh hoc ninh ceix mbuo yiem naaiv baamh gen ceix jiez daaih nqa'haav laai ziangh hoc mingh taux guaax tin-dorngh yiem Tin-Hungh nza'hmien, Tin-Hungh ceix bun mbuo. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo zanc-zanc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo maaih maengc ziangh weic zuqc mbuo yiem ninh gu'nyuoz, ninh ceix mbuo jiez daaih. Ninh ceix mbuo jiez daaih, bun mbuo za'gengh hnangv ninh nor, mbuo zuqc njiec nzungh yiem Tin-Hungh nza'hmien, hnangv Tin-Hungh dorh jienv mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz zanc nyei fai, ninh gorngv taux, aengx borqv jienv mingh taux gorngv taux njiec nzungh. Gorngv njiec nzungh nyei jauv yiem naaiv, jang mbuo borqv jienv jang Ko^lo^si Sou da'2 zaang da'7 yiemc. Yiem naaiv ninh gorngv taux njiec nzungh nyei ziangh hoc. Ninh gorngv zanc-zanc ziangh biouv, ziangh biouv maiv dingh liouh, maiv dingh. Yiem naaiv mbuo mangc gaax, Ninh gorngv, ninh hnangv diuh zuangx jienv ndoqc hlen ndiangx nyei nzungh cuotv mingh taux wuom yuoqv nyei ziangh hoc, ninh maiv gamh nziex, weic zuqc ninh nyei normh zanc-zanc maeng nyei. Haanz nyei hnyangx ninh yaac maiv nzauh, weic zuqc zanc-zanc ziangh biouv maiv dingh. Ye^le^mi Sou 17 zaang da'8 yiemc. Mbuo buatc taux zeiz nyei, gorngv taux mbuo bun Tin-Hungh gunv mbuo, mbuo yiem Ziouv Yesu nyei gu'nyuoz, njiec nzungh daaih Ziouv Yesu yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbuo za'gengh njien-youh haic. Mbuo maaih dorngx mauv, mbuo yaac maaih dorngx hnamv haic. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, naaiv diuh ndiangx nyei nzungh njiec taux wuom-hlen nyei ziangh hoc mingh liuz, ninh gorngv taux hnangv gorngv yuoqv nyei ziangh hoc, ninh yaac mv gamh nziex gorngv ninh zuqc nqaai, ninh yaac mv zuqc nqaai. Hnangv gorngv weic zuqc ninh zanc-zanc ninh nyei normh yaac maeng nyei, ninh yuoqv nyei ziangh hoc mv baac normh njiec taux wuov ziangh hoc ninh maeng nyei, ninh yaac mv gamh nziex. Ninh gorngv taux lungh haanz nyei ziangh hoc ninh yaac maiv nzauh. Lungh haanz nyei ziangh hoc zeiz nyei haaix nyungc yaac haih laanh mboux, haih zieqc nzengc. Jangx zuqc zeiz nyei fai? Yie jangx zuqc youz jiex Paradise wuov, ba'hnyangx nyei ziangh hoc. Janx cuotv kaux daaih gorngv, ninh mbuo ih zanc ninh buatc cuotv daaih ninh gorngv naaic yietc zungv se ninh mbuo zoux fai faac nyei mienh. Zoux fai faac nyei mienh, fai faac zoux hoic laangz mienh, buov zuqc 800,000 norm biauv, mietc nzengc, mienh yaac daic, mienh yaac daic, biauv yaac waaic nzengc, lutv yaac zieqc waaic camv haic. Liuz mv deix ih zanc nyei ziangh hoc, ninh gorngv naaic ninh mbuo, ba'hnoi ninh mbuo, yie buatc ninh cuotv TV gorngv ninh zaah cuotv daaih gorngv naaic zungv yiem fai faac cuotv daaih. Naaic gaax ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux, ninh gorngv mv deix naaiv yietc zungv dongh mv deix nyei gong yietc zungv zuqc guin, ninh mbuo zuqc tengx liuc leiz. Mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei za'eix fai, mv hiuv duqv gorngv naaiv baamh gen nyei za'eix fai, za'gengh dongh mv deix douz zoux fai, mbuo maiv maaih haaix dauh hiuv duqv zien. Tin-Hungh hiuv duqv zien, Tin-Hungh hiuv duqv zien. Tin-Hungh hiuv duqv zien, mv baac Ging-Sou gorngv mbuo, se gorngv mbuo nyei maengc ziangh jienv Ziouv Yesu nor, mbuo za'gengh njien-youh haic. Aeqv, se gorngv mbuo nyei maengc ziangh jienv Ziouv Yesu, hnangv njiec nzungh yiem Ziouv Yesu, nor mbuo za'gengh gamh nziex. Hnangv yiem naaiv baamh gen nyei ndiangx hnyouv baac, njiec nzungh njiec taux ndoqv yaac zeiz, yiem haaix ndau yaac zeiz, taux ninh zuqc mietc nyei ziangh hoc, ninh ziouc zuqc mietc nzengc aqv. Zuqc mietc nzengc aqv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv bun mbuo za'gengh oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, zorqv mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh. Mbuo zuqc ceix mbuo ganh jiex daaih, aengx dorh mbuo nyei hmuangv doic faaux daaih hnamv Tin-Hungh, hnamv hmuangv doic, hnamv jiu-baang, mbuo yietc liuz nyei njien-youh. Hnangv naaiv mbuo ceix mbuo jiex daaih liuz, mbuo yietc liuz mv zuqc ndortv buonv. Tov Tin-Hungh dorh mbuo. Liuz yie naaic zeiz nyei fai? Ninh gorngv taux, mbuo jangx taux, jangx mbuo mangc taux benx, naaiv benx, lamh deix taux nqa'haav laai nyei ziangh hoc. Yiem naaiv ninh gorngv mbuox mbuo, yiem naaiv ninh gorngv, yie duqv zoux naaiv kuv fienx nyei bou. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo maaih buonc zoux fin-saeng nyei mienh, maaih buonc zoux zunh doz mienh, maaih buonc dorh nzung nyei mienh, maaih buonc zoux jiu-baang mienh gox, maaih buonc mbuo zoux jiu-baang mienh. Mv baac Tin-Hungh ginv mbuo daaih mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Yie haiz maaih mienh camv nyei, ninh gorngv mbuox yie, yie maiv zeiz zunh doz mienh, yie hnangv naaiv mingh tengx mienh daux gaux laeh. Yie mv zeiz jiu-baang mienh gox, yie hnangv naaiv mingh tengx mienh daux gaux laeh. Yie naaiv yie cuotv sienx Tin-Hungh daaih hnangv. Yie zungv maaih deix yie jiex leiz, maaih deix gorngv yie jiex leiz mi'aqv, mv baac yie mv gaengh daux gaux jiex yietc nzunc. Maaih deix gorngv yie zungv maiv gaengh daux gaux, yie zungv maiv gaengh jiex leiz, hnangv naaiv tengx mienh daux gaux. Mv baac mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv, Tin-Hungh dingc daaih dauh dauh ninh dongh ninh zipv mbuo benx ninh fu'jueiv daaih nyei ziangh hoc liuz, mbuo mangc gaax nyei Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox. Ninh gorngv yiem naaiv ninh gorngv, yie duqv zoux naaiv kuv fienx nyei bou se weic Tin-Hungh nyei en-zingh hnangv, dongh ninh longc ninh nyei domh qaqv ceix mbuo jiex, bun yie nyei en. Mbuo buatc taux za'gengh longx nyei oc. Mbuo zoux nyungc-nyungc naaiv maiv zeiz gorngv mbuo dauh dauh zuqc nuqv haaix dauh zoux. Tin-Hungh nuqv mbuo zoux, mbuo duqv zoux ziex haaix nyungc yaac zeiz. Tin-Hungh gorngv naaiv Tin-Hungh nyei en aqv. Naaiv se maiv zeiz haaix dauh bun daaih. Maiv zeiz zunh doz mienh bun, mv zeiz jiu-baang mienh gox mienh bun. Da'faanh maaih norm hnoi haiz ganh dauh qiemx zuqc meih wuov, fin-mienh lorz taux meih, Tin-Hungh heuc meih tengx ninh, meih zuqc tengx aqv. Tin-Hungh gorngv meih zoux nyei gong yietc zungv naaiv benx Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei en-zingh. Tin-Hungh ceix bun meih, meih zuqc zoux aqv. Hnangv mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih mbuo yiem naaiv mingh, Tin-Hungh ceix mbuo jiex daaih liuz nyei ziangh hoc liuz, meih mbuo nyei maengc yiem Ziouv Yesu liuz aqv. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zoux haaix nyungc, ih hnoi mbuo jiez gorn zoux jienv mingh aqv. heuc mbuo mingh daux gaux tengx ganh dauh, heuc mbuo daaih mingh tengx mienh zoux ziex nyungc weic Tin-Hungh nyei en. Meih gunv zoux jienv mingh, Tin-Hungh tengx jienv meih mbuo mingh oc, mienh muoz-doic aac. Hnangv Tin-Hungh gengh oix longc ninh nyei domh qaqv yaac tengx jienv mbuo zunh ninh nyei doz, zoux zunh doz mienh deix. Tin-Hungh bun qaqv bun hatc maaz meih mbuo zunh jienv doz goux jiu-baang mienh douc. Se gorngv Tin-Hungh dorh mbuo deix zungv Tin-Hungh dorh jienv mbuo zungv maaih qaqv nyei mienh douc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv yie hnamv daaih mbuo nyei gong se nqa'haav laai ziangh hoc mbuo buatc taux mv douc Ging-Sou yiem naaiv mbuo mangc gaax. Ninh hnamv gorngv mbuo nyungc-nyungc mbuo buangh taux buo dauh benx yietc dauh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Yiem naaiv ninh gorngv taux meih mbuo se Giduc nyei sin, mbuo se yietc zungv Tin-Hungh zoux mbuo nyei sin gunv jienv mbuo. Liuz ninh gorngv Giduc se zoux mbuo nyei sin. Se gorngv mbuo doqc camv nor, mbuo doqc yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 27, 12 zaang 27 taux 28 bei, hnangv jaax yie mborqv dorngc norm bei oc, mbuo ganh mangc gaax horpc zuqc hnangv norm bei. Liuz yiem naaiv ninh gorngv Tin-Hungh dorh mienh, dorh mienh yiem jiu-baang zoux gong. Tin-Hungh dorh mienh yiem jiu-baang zoux gong, Tin-Hungh ceix mbuo jiex daaih liuz mbuo maaih buonc zoux Tin-Hungh gong aqv. Zoux Tin-Hungh gong zoux hnyouv, da'yietv zoux gong-zoh, da'nyeic zoux douc waac mienh, da'faam zoux fin-saeng, da'feix maaih deix zoux mbuoqc horngh nyei sic, da'hmz maaih deix haih zorc baengc, da'luoqc maaih deix haih maaih banh zeic tengx mienh, da'cietv maaih deix maaih banh zeic gunv sic, da'betv laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Weic zuqc hnangv naaiv bun cing mbuo, dongh mv deix nyei gong yietc zungv tov Tin-Hungh yiem jienv mbuo hnyouv. Tov Tin-Hungh mbuo mangc gaax yiem maengx. Ninh gorngv Spirit, Holy Spirit, Son, Father, yietc zungv nqa'haav nyei fai? Diex, Singx Lingh, Dorn, yietc zungv benx yietc dauh Tin-Hungh. Hnangv naaiv bun cing mbuo yietc zungv mbuo zuqc zorqv mv deix nyei waac mbuo ceix mbuo jiex daaih liuz, gorngv mbuo hnoi-hnoi muangx Tin-Hungh nyei doz ceix mbuo jiex daaih liuz, mbuo hnamv gaax Tin-Hungh, mv baac mienh gorngv hnyouv haiz mv guen mbuo. Mienh zoux hnyouv haiz mv guen mbuo, gorngv hnyouv haiz mv taux mbuo. Nyei mbuo ceix mbuo jiex daaih mbuo hnangv haaix nor, haaix ceix ceix wuov hnangv. Gorngv Tin-Hungh ceix mbuo jiex daaih liuz, mbuo ganh hnamv Tin-Hungh daaih naaic, dongh deix juqv siec nyungc gong naaiv, tov mbuo ginv nyungc. Yie mv heuc mbuo zoux nyungc-nyungc, mv baac tov mbuo ginv nyungc. Deix nyei fai? Deix joux waac zoux gong-zoh, cuotv mingh maaih hnyouv nyei baac, mv gunv mienh hemx, mv gunv zoux hnyouv baac dongh maiv sienx Tin-Hungh wuov deix, mbuo mingh gorngv Tin-Hungh nyei waac bun ninh muangx. Liuz caux dongh da'nyeic joux waac, maiv gunv mienh sienx Tin-Hungh daaih fai hnangv haaix nor yaac baac, dongh ninh sienx maiv henv wuov deix fai, mbuo dorh Ging-Sou, douc Tin-Hungh waac, dorh Ging-Sou mingh njaaux mbuo, douc Tin-Hungh waac bun ninh ganh dauh. Liuz da'faam joux waac, zoux fin-saeng mv zeiz dauh dauh haih zoux. Tin-Hungh ginv, Tin-Hungh dingc daaih bun jiu-baang maaih dauh zuqc zoux zuqc fin-saeng, maaih dauh benx borng fin-saeng. Dongh deix naaiv Tin-Hungh ginv daaih, naaiv norm jiu-baang Tin-Hungh ginv daaih, naaiv norm jiu-baang Tin-Hungh zuqc ginv daaih maaih fin-saeng nyei, yiem gunv tengx mbuo dorh mbuo, weic zuqc jangx mbuo doqc jiex daaih, Ziouv Yesu zoux mbuo nyei bieiv, zoux mbuo nyei m'nqorngv. Liuz bun zeiz nyei maaih deix zoux mbuoqc horngh nyei sic. Zoux mbuoqc horngh nyei sic zoux hnyouv, yiem naaiv jiu-baang ginv mbuo, yiem naaiv jiu-baang maaih dauh cuotv daaih, maaih deix gorngv, yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic maaih dauh, liemh zeih mv longx kouv haic, maaih mienv fai maaih baengc hniev haic, mv haih norm duqv longx. Dongh dauh gorngv, Tin-Hungh gorngv, yie ginv daaih, meih dorh buoz maan jienv daux gaux maah! Meih dauh mienv zuqc cuotv mingh. Meih dauh baengc zuqc cuotv dauh nyei buonv-sin mingh. Mv dauh mienh nyei buonv-sin naaiv Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh oix nyei buonv-sin longx nyei, maiv qiemx zuqc mienv, maiv qiemx zuqc zuiz yiem ninh buonv-sin gu'nyuoz. Hnangv nor mv dauh naaiv cuotv mingh zoux Tin-Hungh naaiv mbuoqc horngh nyei sic, zunc mienv cuotv, zunc baengc cuotv, bun dauh henv fai yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac. Aengx taux zeiz nyei fai? Maaih deix, maaih deix mingh haih zorc baengc, zeiz nyei. Haih zorc baengc naaiv mbuo zungv Tin-Hungh haih zorc hnangv. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh zorc, mingh daux gaux tengx ninh. Mv baac maaih camv nyei mbuo, mbuo mv nyungc mienh naaiv, maaih deix mbuo nyei next door, mbuo nyei biauv dorc, biauv-hlen nyei mienh. Maaih deix mbuo yietc zungv gorngv mbuo haih gorngv Ginv waac, mv baac maaih deix mv haih gorngv. Maaih deix qiemx zuqc maaih baengc daaih liemh zeih heuc morc luv taux daaih, ninh mv haih gorngv fai deix mbuo zuqc tengx ninh mbuo, zuqc tengx ninh mbuo, fungx ninh mbuo bieqc horngh morz mingh zorc zorc ninh mbuo baengc, Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Mienh muoz-doic aac, tengx nyei, mbuo tengx, zuqc dorh ninh mbuo tengx. Ninh gorngv maaih deix zuqc tengx mienh, zuqc tengx mienh. Maaih banh zeic tengx mienh se zeiz hnyungv. Deix nyei mbuo nyei baamh gen camv haic. Deix nyei banh zeic tengx mienh hnangv ndorm mbuo mbenc zipv oix hnyouv guanh nyanc hnaangx. Maaih deix mbenc lai mbenc hnaangx dorh wuom dorh ga'naaiv loh haaix daaih mbenc jienv biauv wuov tengx, tengx mbenc, tengx mbenc zipv ganh dauh daaih duqv haiz Tin-Hungh nyei doz. Maaih deix tengx mbuo bieqc cuotv lo haaix, mbuo suiv biauv lo haaix, zoux ziex nyungc lo haaix, zoux ziex nyungc go nyungc-nyungc gorngv taux tengx naaic, mbuo saam hingh aqv, haaix nyungc mbuo yaac tengx duqv nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, hnangv naaic Tin-Hungh gorngv, meih mbuo zoux nyei yietc zungv se zuqc zoux kuv sic. Zoux kuv sic se mbuo ganh mv haih zoux mv duqv, mbuo zuqc bangc Tin-Hungh ceix daaih, Tin-Hungh dorh jienv mbuo, mbuo haih ceix duqv. Yiem ih hnoi Tin-Hungh ceix mbuo laanh ceix laanh, tengx mbuo jiex daaih liuz, tov mbuo ginv deix biaa juqv nyungc gong, tov mbuo dorh deix gong mingh, aengx ceix ganh dauh, aengx mbuo maaih buonc benx Tin-Hungh nyei bou, zoux Tin-Hungh gong, tov Tin-Hungh dorh mbuo oc. Liuz ih hnoi Ging-Sou nyei waac yietc zungv nzutv zunv nzengc mbuo naaiv, tov Tin-Hungh orn hnyouv mbuo dauh dauh, bun mbuo dauh dauh jaaix jienv zuqc maaih buonc, mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh nyei bou, mbuo zuqc mv duqv nqemh, maaih buonc zoux Tin-Hungh gong.